Roedd Anne Frank yn merch o'r ail rhyfel byd, roedd angen mynd I cuddio oherwydd roedd y Natsioedd ddim yn hoffi I ddewon. Roedd hi'n byw yn Amsterdam a roedd hi wedi creu dyddiadur pan roedd hi'n cuddio. A ar ôl y rhyfel roedd ei dad wedi gweld a roedd wedi trio wneud yn llyfr. Mewn yr ysgol roedd ni'n dysgu am Anne Frank a dysgu am y ail rhyfel byd a am Nadolig, cafodd mam syniad I mynd I Amsterdam a prynodd y llyfr I fi I darllen. Roedd ni wedi darllen pan roedd ni yn Amsterdam a pan roedd ni yn amgueddfa sydd ble roedd hi'n cuddio. Roedd hi jyst yn drist hefyd I meddwl bod dau teulu yma yn am mor hir. Roedd e'n profiad arbennig, ond roedd e'n jyst iawn I gweld e'n go iawn, oherwydd pam ti'n darllen y llyfr, ti jyst yn meddwl mewn dy ymenydd, ond pam ti'n gweld e'n go iawn, ti'n meddwl bod hwn yn go iawn. Pam wyt ti'n mynd mewn, roedd yna fel section, roedd e'n newydd, roedd e ddim yn amgueddfa, ac roedd e am pan mae'n mynd i'r concentration camps, a mae'n dangos fel rhif hi, a mae'n dangos y lluniau, a mae'n dangos pethau, wel, mae neb really eisiau gweld. Dwi'n meddwl mae'n bwysig oherwydd mae'r amgueddfa wedi wneud e mewn I llawer o ieithod, ond nhw wedi wneud e mewn I Gymraeg. Pan sylliais I ffram y gannoedd Heno, roeddwn ni'n teimlo'n hapus ac yn dawel fy meddwl. Mae fel petai nain yn y gannoedd, a nain hefyd sy'n gwylio droso I, yn fy amddiffyn I ac yn gwneud I mi'n deimlo'n hapus unwaith eto. Am ferch mor ifanc, dwi'n meddwl roedd hi'n ysgrifennydd dda iawn oherwydd yn y llyfr. Mae'n gweud roedd hi eisiau bod yn awdures, a roedd hi yn ysgrifennu yn dda iawn, a roedd hi'n clyfar iawn. Mae'n perspektif arall o merch fach o'r rhyfel byd, a mae'n perspektif gwahanol. Dwi'n meddwl roedd hi'n teimlo claustrophobic oherwydd pob siawns roedd hi gyda roedd hi'n trio edrych tu fas ar y byd. Fi'n meddwl mae'n awyrus oherwydd mae'n dangos sut roedd hi'n byw mewn ail rhyfel byd a roedd hi di dangos sut roedd bywyd mor anodd a bod ni'n cael e'n dda heddiw a bod hi ddim a bod hi di byw trwy y 2 blynedd yna.